Lakhipuronline puthokjaba April gi tang ahum ningthau kaba numit ki Khomjinba Pao tabirase ahanbada maroi Pao Mahiroi amadi naha kaya gi pukning wakhalda thauna gi mairi chukhat piramba Yumnam Ram Kumar laikidre Lakhipur Subdivisional Sports Meet 2023 gi ngarang nini chanba numita Manipur Olympic Association gi miut sing yauna lamsang lamjel lamthakre numit nini chathagadaba one rank one pension rally gi thoram rongpurda hodokre Guru Padmasri Sawgaijam Thanila laikidabada nongthang leima bontarapur kasarna awaba phungdorakli Baskandida ahanba district level Wushu Championship 2023 pangthokre Jiribam da sungarang Pam Sunday gi thoram pangthokre amasung nini chupna chathagadaba Manipuri film gi national seminar Imphal da hodokre Hojik mapung oipa pau tabirase Mahiroi amadi naha kaya gi pukning wakhalda thauna gi mairi chukhat piramba Oja Yumnam Ram Kumar na laikidabada Olasa Manipuri Students Union Amsuna thamoi sokna awaba phongdorakli ngarang nongmaijing nimit April gi tang ani ase Manipuri khunai asigi tang laba phiji gi mani ama malem leimaida ken kiba numit ni haina Mahiroi lupasina phongdorakli Oja Ram Kumar Amsu gi matam sangna advisor oirami Vishnupriya gi isu ILP gi matamda mapan Manipur da thokiba thodok sing amadi ate khunai asigi thabak thorom kyada hakthengna saruk yakhe Vishnupriya gi ihauda masama kaisum sangda leiki Lakhipur subdivision gi thodok wathok kayada mangjil thaki khunai asigi damak masagi oijaba amata thidaba kathok patana masaruk oikiba ojani Oja Yumnam Ram Kumar masagi anaba manangarang ayuk leikidabani mahangna leikidaba sina khunai asida amadi Mahiroi lup asida menkatpa ngamlaroidaba saruk ama matam chuppada leheuragani hairaduna Ojagi thawaina lairamlenda ingna chikna leiba oirasanu haina Mahiroi lup asina thauni jarakli Yumnam Ram Kumar na laikidabada Manipuri Youth Front of Assam gi Poilapul Study Center da President Thangjam Projena preside tawduna pangthokiba mifam amada thamoisokna nungaitaba phongdokre Oja Ram Kumar Olasa Manipuri Students Union Amsu gi advisor oina matam kuina Manipuri khunai gi luchingba ama oina thabak tawrami Amsu gi luchingba ama oina tawgadaba thodang singbu marik chumna takpirami hairaduna Oja asina laikidaba si Manipuri phurupcha aikhoi arangba thawan michak ama ken kiba gumbani haina Maifa gi chief advisor Seram Herazit amadi President Thangjam Projena phongdokhi mifamda Ojagi thawaina lairamlenda ingna chikna leiruna bagidamak minute ani tumina leptuna thauni jakhi mifam aduda Maifa gi Vice President Tampak Mayim Rehanuddin Secretary General Tampak Mayim Salauddin Joint Secretary Wahengbam Surendra na chingba saruk jakhi Ahanba Lakhipur Subdivisional Sports Meet 2023 ngarang nini chanba nimita ayuki pungtare taba matamda Manipur Olympic Association gi Secretary General Sunil Elangbam na luchingba team mingoina pallabada Kiran Kumar Thangjam President Manipur Amateur Karate Association Laisram Prozen Coach Weightlifting Laisram Kisan Coach Mary Kom Boxing Academy na chingbana saruk yaduna lamsang lamjel lamthaki Lamjel matungda South Barak Rural Development Agency Holda Sports pu pamjaba sing sanaroi sing amadi club sing dagi lengbirakhiba member sing amadi organizing committee gi member sing yauna sports kamari leinaba hiramda khanani nakhi mifamda Manipur Olympic Association gi team member singna sports meet asibu mapung phana sawgatli haiba wafam phongdokhi association asina makhatana asiguma sports meet asi sinbada angama mating pangani amadi Mapan Manipur gi sanaroi singbo promote tobada angama mating pangani hairaduna pangthokliba sports meet asina kasarda Sanakhona bagilamda anoba lamai ama hanglagani haina phongdokhi Manipur Olympic Association na organizing committee asida sanabagi potlam kharasu mateng pangbirakhi hairi loinana Bikramjit Wapokpi Kasarnasu sports meet asida changba athletics ki potlam sing javelin discus throw amadi shot put na chingba mateng pangbirakhi haina United Clubs Organization Lakhipur gi General Secretary N Nandamohan Singh gi cherol da phongdoragli
nungdang bercalena, nung malena, nungdang yung Numit nini chupna April ki tang ani amadi ahumda chathagadaba one rank one pension rally ki thoram ngarang Barak Valley Manipuri ex-servicemen welfare association ki office Rongpur da haudokre thoram maduda honorary subedar major Rajbalab Singhana president chief guest oina honorary captain Brazilal Singha aduga guest of honor oina honorary captain NH Chaudhary na dais tapamki thorom gi wahaudok piraduna Seram Gornitaina one rank one pension gi matangda Bharat sinba thungna changsiliba khongjang asida ekoisu mapung phana sagat minasi haiki thorom ga mari lenana tinkiba ex servicemen singna wapong thambiki loisilakpada president Rajbalab Singhana aikoisu aikoigi phangpham thokpa one rank one pension gi damak kasar gi DC da memorandum ama pisilagani haiki Lakhipur subdivision ki banung chanbada leiba Kaptanpur 18 Bibirgram Yumnam Baba Singha ki sangaida K Krishnamon Mishra na mipuma poiduna Soibam Gulindro Muhammad Dema Khan Ningombam Modon Babu Haubam Devendro Muhammad Sahe Jamal Muhammad Amusana Chaudhary Laisang Them Nanda Babu S Thambal Jauna Chingba Miyoi Singha Dais Taphamduna Community Coordination Committee Asamgi Mitei amasung Mitei Pangal Thabak Thorom Khudingda Punna Chatminasi Thabak Oina Udrasi Haiba Hiramda Miphamuma Ngarang Pangthokre Miphamda Muhammad Fayaz Chaudhary Thongnaujam Ton Singh Sapam Sarat Ahibam Harimani Ibungamacha Nandalal RK Pramodini CH Sanahanbina Chingba Wangang Loi Singna Ngasigi Matamasida Jati Aniasi Punsingadabani Haina Phongdokhi Aduga Committee ki President Ningombam Ranjitna Miyamna Committee asibu Sawat Piu Haiki Loinana K Khirmon Mishra amadi Soibam Gulindrana Selgi Mateng Pibirakibagi Damak Committee ki Maigedagi Convener Konthaujam Nabachandrana Thakachaba Phongdorakli Lakhipur Khunong Sanamahi Lining amasung Punsirol Khupam Tekhau Sangbi Sengbat Sagatpada Thawai Hakchang Yauna Honajaramba Ahal Tarit ki manungda amata ngairaba ahal Yumnam Kunjabihari na laikidabada Sanamahi Lining amasung Punsirol Khupamda Lining Loi Singla ngarang Nongmaijing numita awaba phongdokre Yumnam Kunjabihari na April gi tang ama numidang pung tare taba matamda mapugi sintha loiraduna mapugi haikol lekonda haigi hainam laigi leinam oina tinkibada ahal asigi thawai mirelna mapugi khoyada ingna chingna leiruna bathoni jaki Haukiba Mars ki tang kuntra mathoi irai numita Guru Padmasri Sawaizam Thanilna Laikidabada Nongthang Laima Art and Cultural Organization Pontarapurna Awaba Phongdorakli Lup ki President Haurongbam Bimol Singhana Mipam Apoidan Awaba Phongdokpagi Mipam Pangthokre Guru Asina Bontarapur da Lengbirakuna Nat Sankirtan Workshop Lisingani Manga amasung Lisingani Nipanda Guru Asigi Liching Makada Maipakna Pangthoki Asitanatana Pung Nat Sankirtan Gilamda Organization Asida Amadi Kunai Asida Taubiramba Kudol Kayabu Singtharaduna Laisram Bimol Laitonjam Nilamani Oinam Bidda Laitonjam Babahan Kangabam Osini Kumar, Dr. Haurongbam Rajmani, Dr. Haurongbam Omorendra Amadi, Haurongbam Bimol na Chingba Miyosing na Wangangki. Aroy bada Laikidrabagi mapamda Laisu Katlabagi Tungda, Minute Amatumina Leptuna, Mahaki Thawai na Lairamlenda Ing na Ching na Lairuna ba, Ishorgi mapamda Taunijaki. Academy of Martial Arts Assam na silangduna Sub-Junior, Junior amadi Senior Nupa amadi Nupi ki ahanba District Level Wushu Championship 2023 Kasargi FA Degree College Paskandi Koroi Kanti dangarang Nongmaijing numita luisin kre Championship asi pangthoki baga loinana manamathum su yenthokre
Mana yenthokpagi thoramda Murad Ahmad Loskar Organizing Chairman amadi Principal FA Degree College Baskandi Mutum Rina Singh Chairperson MDC Rajiv Kumar Rai President Amma Y Pradeep Kumar Singh Chief Technical Director Rajesh Rai Principal BPHS School Kasipur H Ibungobi Singh General Secretary cum Chief Coach Amma K Anand Singh E Premakanta Singha NIS Coach Rabi Singha Head Teacher H Babaton Singha General Secretary D Manipuri Literary Forum na Mifamapu Athoiba Mithung amasung Ikai Khomnaba Mithung Singh oina daista phamki. इसमें बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं। इस प्रोग्राम में ज्यादा से ज्यादा बच्चे चाइना से सक्सेस होके आ जाते हैं। हमारा इंडिया में हमारे स्कूल कॉलेज जो यूनिवर्सिटी है ना, उनको इतना ध्यान नहीं है। ये ध्यान अगर सही से होता था, अगर हमारे जो एजुकेशन के साथ साथ गेम्स को भी एक साथ में ले जाते थे डेवलप करके, तो हमारा Lakhipur ICDS project ki manung chana leiriba Sipur sector da center number 28 ki Anganwadi worker helper punna Posan Pakwara gi program ngarang pangthokre thoramda athoiba mithung oina Lakhipur ICDS project ki officer CDPO madam project coordinator Romila Singha block coordinator Partha supervisor madam Luna Barman sarukjaki khungang asigi SHG asa karmi amadi ate miyoi kyana thoramasita sarukjaki. Christian lining chatpa miyoi singna ngarang malem gi mafam kayada Palm Sunday gi thorom pangthokna khibagum Jiribam district tasu ngarang Palm Sunday numit pangthokna khi Prabhu Jisuna Jerusalem sahar da lakpada Jerusalem gi miyamna hosana haina lauduna lakhibagumna ngarang Jiribam dasu Palm Sunday numit asibu ningsingduna ngarang Jiribam gi town da leiba Christian lining chatpa miyoi singna ayuk anganbada lauduna chatki numit asigi khongchara duda Christian lining chatpa angang yauna miyoi kayana magi church singi oinasu chatnaki thorom asiga mari lenana Jiribam da leiba Presbyterian Church ki Reverend Pastor Maitram Bizena asumna hai Palm Sunday gi numit asida Christ gi chirinaw khwai khudingmak ki mathakta ing thaba tap thaba harau tayamna leiba yana na ba Thoni Jari Palm Sunday gi numit asi Jesu Christana Jerusalem da lola tongduna lakhiba numit aduni hairiba numit asida Jerusalem gi mi singna thangtuk mana thaduna phi thaduna makhoi gi ningthau lakle haiduna harauna hosana haiduna lauduna mahakpu makhoi gi lefam aduda mahakpu welcome to bi khibani mato dugumna ngasigi tabang pan asinasu aikogi thamoi nungda Jesu Christana nolukna lakpa ing thaba tap thaba awaba khangbi haiba ishwar adugi matik magunadu aikoi kudik magna phangba yana ba mayam gi damakta prarthna tawjaribani. Northeastern Council na sponsor toba Center for Cultural Heritage Manipur na silangduna nimit nini ki oiba Manipuri film gi National Seminar ngarang Imphal gi Hotel Tampada hodokre thoramda Wangkhem Assembly Constituency gi MLA Kaisa Megachandra na chief guest retired IAS K Radha Kumar na president director Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy gi Bilas Pukramam Northeastern Council gi assistant research officer Ningthaujam Ajit Singh amasung Film Forum Manipur gi chairman L Surjakanta Sarmana guest of honor oibiki welcome speech na Secretary Center for Cultural Heritage Manipur Kunjabihari Sarmana piki numit nini ki academic session singda University of Culture gi associate professor Makhon Mani Mongsaba amasung hanagi director of information and public relations Megachandra Kongbramna moderator oiduna scholar international awardee Haubam Pawan Kumar Manipur University ki professor Chinglen Maisnam Professor Arun Kumar Tantha Group ki Director Brian Akoizam amasung Delhi University ki Professor Bimol Akoizam na Manipuri film gi maramda paper pathokani hairi. Rich culture ni adagi not only Manipuris atotoba mayam ding desu tongan ba ariba cultures mayam sing si film ina puthrokan da khuni yeng bada feel tawe dungai fawi entertainments mayam khoi dum like in the cinepolicy adu desu industrialization of culture machine film industrialization tauba business activity enhance tauba adagi Aroibada maroiba pau amukhanna
Mahiroi amadi naha kaya gi pukning wakhalda thauna gi mairi chukat piramba Yumnam Ram Kumar laikidre. Lakhipur Sub-Divisional Sports Meet 2023 gi ngarang nini chanba numita Manipur Olympic Association gi miut sing yauna lamsang lamjel lamthakre. Numit nini chathagadaba one rank one pension rally gi thoram Rongpurda hodokre. Guru Padmasri Sawajam Thanila laikidabada nongthang leima Bontarapur kasarna awaba phungdorakle. Baskandida Ahanba District Level Wushu Championship 2023 pangthokre. Jiribam da sungarang Pam Sunday gi thoram pangthokre amasung nini chupna chathagadaba Manipuri Film gi National Seminar Imphal da hodokre. Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare.